Sige na, paminaw na to, Maygala, Senador Pia Cayetano. XFM Katropa. Do you consider Las Canas an important witness for you, for the prosecution? With all due respect, Your Honor, the purpose of the testimony is to present what transpired during the investigation of the Special Task Force. As to whether or not what probative value it holds, it is not part actually of the decision of the prosecution, as what we are intending to do here is to present only what happened during the investigation of the NBI, Your Honor. Mr. Presiding Officer, the rules of evidence are very clear. You either present a witness who provides your testimony, or you present a document. And in terms of documents, Rule 132, Section 19 says there are two classes of documents, public documents and private documents. Included in public documents are documents acknowledged before a notary public. Yung pinakitang document is not acknowledged by a notary public. Pwede naman din ang private documents, that's the other class. If it can be shown and authenticated in any of the following manner. The person saw the document executed or written. Nakita ba ng witness mo na sinulat yon? Nakita ba niya? Your Honor, we can... No, please answer my question. No, Your Honor. Oh, the next manner of authenticating by evidence of the genuineness of the signature or handwriting of the maker. The defense said ni walang original signature doon. Oh. Do you disagree with that? Alas 9:13 kaday lang. Pero ingon si Raimundo Ribucas dire, tanga ang iyang defense lawyer. So sala ron sa defense lawyer nga walay pirma. Di ba question sa defense? Nganong wala man photocopy. Unya way notaryo. So sala gyapon sa defense. Ang galing mo naman, Raimundo. Sige, go. Don't, Your Honor. Okay, and the third, by other evidence showing its due execution or authenticity, did you provide? No, Your Honor. Okay, Wala, so simple wala lang. pod. Wala po pang-authenticate. Sige, go. Mr. Presiding Officer, they're trying to prove something by showing a document that any law student, even yung mga kababayan natin na nakikinig na ngayon na ang dami ng alam sa procedure, will tell you na hindi acceptable yon. And Op. Alas 9:14 na. Matod pa din ni katropang Ricardo Bisnar. Papa man siguro ni Attorney Gab, no? Adili lahi. Rules of Court, first year subject in College of Law. Papa ni Attorney, no? Ay, nako. Raimundo. Sige, go. Respect, katulad din nung kahapon na humingi ako ng payo sa inyo, again, I will not name names. We had a discussion in caucus na you cannot unsee what you see. You cannot unhear what you hear. So pinalabas yun. Wala akong problema na palabasin yun, pero do your job and present the proper witness and the proper documentation to do that. Do your job. I'm addressing this, Mr. Presiding Officer, to us as a body. Kasi hindi tama yun. Magdidesisyon tayo, you warn us, pero pinabayaan natin na makita yun. Minamarkahan pa, sub-markings. What's the purpose of all that? May I respond, Your Honor? No, you cannot Not respond. really. Sige, go ahead. I believe Because I there was a already question. answered. I Wala already pangutan na. answered Wala the questions. pangutan. Cannot respond. There was no question, ma'am. Sige, go. You had a chance to respond. Yes. There was no question posed, or I was There's none, yes. telling the lead prosecutor. I move to my next point, Mr. Presiding Officer. Yung din si kining imong trabaho, Raimundo Ribucas, musamot ning musamot kan sawa ng prosecution. Kaya yun siya nga, tagumpay ang prosecutor na durog si Sara sa katangahan sa defense lawyer. Ayan!
Giyon sa pag-spelling. Ay, binuang ni Imo Raimundo ba? Duda na ko ani murag di ka pabor itong bibi, murag pabor gyud kagyapon, murag imo ning gilaw-gaw kay para musamot og katanga tanahon ang sa prosecutor ani. Oh. Imagine by without people or senator judges like this. Ginabash ni sila eh. Senador Pia Cayetano, Alan Cayetano, kay matod pa nila, klaro na daw kayo. Pero, kaya ba, kani nga point, mga igsoon, imagine, if Erwin Tulfo, mga igala ang naa diha. Mungutana ba si Erwin, mga igala? Kalabot, nga nung wala man ninyo ginutaryuhan. You are proving something and yet you are presenting a documentary evidence which is in the first place, dili unta pwede. Kaya nga naman, wala man lang notaryo. Oh. Tapos kami kumawad ang miglisensya, inyo may panotaryohon ng affidavit of loss. Ay! Oh. You are inyong gina-impeach ang vice presidente and yet you are bringing documents, no? Mo presentar mo mga dokumento diha, no? Nga wa man gani manotaryohi. No, is that even a document o sa ba? So, mao ba ni, kabahin ba ni sa inyong ginaingon nga luag-luagan ang teknikalidad? Pero, kuan man guna ba? Impeachment, yes, impeachment na. May mga ilang ginaingon nga, di daw dapat sundugon ang kanang sa regular court. So, pwede lang. No? Nga, mupaphata og Vice Presidente, base sa mali mga igalang nga mga pamaagi. No? Muna ilang pulos, muna ilang rule diha. Mas gwapo ba itong na si Marcoleta pero ilang gitanggal. No, ay ilaman mga igalang gipapriso. Oh. Oh. Kaysa gikaingon ko lagi na mga kaigsuunan. Imagine good, pag ikaw mga igala Chief Justice, pinakataas mga igala sa profession sa law na abot ni mo tuwa na kadits tumoy, no? Ginoo na kadas balaod eh. Unya karon mga igala pananglitan, Chief Justice, no, like nahitabo ni Corona, unya because of politics mga igala na ay impeachment proceedings na hitabo, no, na trial na hitabo. Unya pagtan-on nimo mga igala tanan senator judges, wa joy kamaog balaod. Na impas. Ay! Bisag isa na lang kabuk balaod sa 10 Commandments may gala, di pa kasunod. Thou shall not steal. Mangawat pag yun. Oh. Bisag isa na lang di may gala sa 10 Commandments. Bisag di na lang datong balaod sa Pilipinas. Kidaghang baya kayo na may gala. No? Isa di na lang sa 10 Commandments. Kay napo, rakabuok. Bisag isa na lang ato ipatuman. Thou shall not steal. Wag yapon gipanood pas malita may galang kwartas gobyerno. So mo na mga igala nga moingon ta dili pwede mo moingon na sila nga dili dapat luag-luagan gyud dapat ang teknikalidad kay impeachment man dili man ni regular court. Unsa mo? Oh. Noon sa day mo. Mo na naka nindot mga igsoon, no? Naamato abogado sila nga silang pangilinan. Abogado man unta. Pero mao naman may ingon nga dili kay ta mo focus aning teknika. Dili man gud na pwede bay, no? Dili man gud na pwede. Kinang proseso kinang mga teknikalidad diha. That's exactly mga igala, the essence of due process. It's part. Di ka pwede mo ingon nga, sige, shortcut ta. I-bend na to. Na, bindalogin na nga kalaki ni. Paitahon-hunaon Pilipinas mga igala. Bakit ito ingon mga igala sa usa ka komedyan nga nabalaka na sila ron kay mas katawanan pa ang politiko karon kaysa komedyan. Grabe. Unya regular ang ilang show. Every hapon, ang tawag, impeachment. You are 29 years in practice, Director Matibag. Ikaw may niingon na. Imo man ang gipasiatab diya, 29 years ka nga abogado. Oh, sir, saludo ta na, dili lalim abogado.
Dili lalim, mga igala, mag-eskwela. Bisag mag-eskwela pa lang. Mga kaigsunan, dili lalim. Yan, niabot kag 29 katuig sa inabugaduhay. Grabe na. Unya karon, no? Kasimple-simpleng butang. Oh, may gusto ninyo nga, so gusto ninyo, di na napansinon. May pa man ay gusto sa uban. Di na napansinon, kaya gamay raman kayo na. Dili lagi na pwede. Hindi na pwede ba? Bullseye! Bullseye! Alas 9:22 na may galang tag na sa atong pagpanagumanuban. Last na lang. No, you know the problem mga igala ni ining ilahang kamada ron. Nakamaot og samot eh. No? Nakamaot og samot. Gusto nila mga igala nga makonbensi ang tao nga mutuo sa ilahang mga igala mga argumento, mutuo sa ilang mga aligasyon nga si BP Sara indeed mga igala culpable violation, impeachable, bla bla bla. Oh. Nga nawa gyud ang pagsalig sa tao. Gusto nila na i-present eh. Pero tanawa ra gud niyo mga kaigsuunan. Si Director Matibag witness. Iyang asawa mga igala endorser sa impeachment although dili lang part sa prosecution panel but the mere fact may igala nga one of the endorser meaning gusto siya na. Unya karon gusto mo ninyong patuohon niya kining tanan just solely for accountability? Ay dili katuo ang tao ana. Bullseye! No, maglisod og tuo ang tao ana. Ang hunahunahon sa tao mga igala maayong yung tao, harap-harapan nyo na kaming tinatarantado. No? Maski mga dokumento nga basic, gusto ninyo wala lang. Yan sa itubag ni Luis Truganina sa ICC kasi tinatanggap yan. Eh dito na ipasa. Oh. In the ICC, no, mudawat ko na og dili notarize. Pwede. O dito ka pasa sa ICC. Kung nagitubag siya may gala ni Chis Escudero. We are not the ICC. Remember? Malimot ka nga naamo sa impeachment court nga nung ICC man ay litok mga igala ni kunsa ni Luistro gibangas na. Bullseye! Bullseye!